Inani labantu abasutywe lulwamvila lokufa ngokoyamene nentsholongwane yeCorona lonyuke ngamashumi anesibini kweziyure zingamashumi ezidluleyo kungokunje kwilizwe ngokubanzi sekusweleke abantu abayi 286. Umphathiswa wezempilo ugqirha Zweli Mkhize uthi kubantu abaswelekileyo abayi 286 abayi 160 ngamadoda ngelixa abayi 126 ngabasetyhini. Umphathiswa wezempilo ugqirha Zweli Mkhize ubhengeze ukuba kubantu abaswelekileyo abayi 286 abayi 160 ngamadoda ngelixa abayi 126 ingabasetyhini. Kwilizwe ngokubanzi seliqhumela ukuthi ngcu ku-16,433 inani labantu asele beqinisekisiwe ukuba bosulelwe yintsholongwane yeCorona. Lamanani onyuke ngo-918. Ugqirha Zweli Mkhize udize ukuba abantu abayi 7,298 baphinde baphila. Ngelishwa lomhluzi wamanqina, abantu abayi 286 balandulele elilimagada ahlabayo ngokoyamene neCOVID19. Inani lonyuke anesibini. Abayi 166 kubo basweleke kwiphondo lasentshona koloni. Abantu abayi 8,846 basabonakalisa iimpawu zesihelegu sentsholongwane esigqugqisa kwihlabathi liphela. Urhulumente uhlabe ikhwelo lokuba abahlali bathi gqo lokuhlonipha imiqathango yokunqanda ukunwenwa kwale ntsholongwane. Kwiindaba ze-SABC, ndinguJoe Manciya.